Timor-Leste deside kansela misaun pás iha Guiné-Bissau. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão husu deskulpa hafoin deklarasaun ne'ebé jera krítika oioin husi governu tranzisaun. Foin lalais ne'e liuhusi entrevista ho média sira iha Palásiu Prezidensiál, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão kritika Guiné-Bissau tanba ho situasaun polítika ne'ebé akontese iha nasaun referida, no konsidera hanesan estadu falladu, maibé governu tranzisaun iha Guiné-Bissau diskorda ho deklarasaun xefe governu nian. Nune'e konfirma kona-ba kestaun ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hateten, Estadu Timor-Leste deside kansela enviadu espesiál Prezidente Repúblika nian ba misaun ba pás iha Guiné-Bissau, no mós Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão husu deskulpa ba governu tranzisaun iha nasaun referida. Ba governu tranzisaun Guiné-Bissau, ha'u mós rona, dehan katak koitadu, ha'u ne'e se, iha ne'e ha'u sempre dehan, erói luta rezisténsia nian ne'e, ita-nia povu. La iha erói seluk. Ne'ebé ha'u ne'e la'ós erói ida. Ha'u la defende an, ha'u hakru'uk tebetebes, maibé ho Prezidente Repúblika, ami deside tiha ona la haruka misaun ba. Objetivu la haruka ita-nia povu ba Guiné-Bissau ne'e? Ita mak kansela ka, sira mak? Ita mak kansela, tanba sira dehan halo saida, imi ne'e la folin buat ida, imi mai fali ajuda ami. Será que ida-ne'e la fó prejudika ba ita-nia diplomata sira ne'ebé maka halo servisu iha Guiné-Bissau? Ha'u la hatene, iha ne'ebá iha ka lae, ha'u la hatene. Ita-boot husu deskulpa ne'e haruka karta ruma ka? La iha, ha'u la haruka karta ba na'i governu tranzisaun. Sira agora iha, ha'u labele temi krize, ha'u labele temi buat ne'e, tanba la ha'u ofende sira, tanba ha'u ne'e sei loos ne'e, ha'u ne'e la folin buat ida. Mas la iha tanba CPLP, ita kaer hela prezidénsia, CPLP sei mai inísiu sira, iha Jullu, halo tinan, CPLP, ita mai, depois mai sira. Antes ne'e, Prezidente Repúblika liuhusi Dekretu Prezidensiál númeru 13/2026, iha loron 9 fulan Fevereiru, nomeia Ministru Defeza, Donaciano da Costa Gomes, nu'udar enviadu espesiál Prezidente Repúblika nian ba misaun pás CPLP iha Guiné-Bissau, ne'ebé sei hala'o husi loron 17 to'o loron 21 fulan Fevereiru tinan ne'e, maibé daudaun ne'e misaun referida kansela ona. Adérito Ximenes, Simão Ximenes, GMN.